Ok, aujourd'hui on va parler d'un mot long en anglais qui a l'air compliqué. Discombobulate. Ça veut en fait simplement dire troubler quelqu'un, perturber quelqu'un. Discombobulate. Dazed. Will attempt wild haymaker. Employ elbow block. Donc si vous êtes discombobulated, vous êtes troublé ou perturbé. Comme si vous vouliez essayer de lire le mot discombobulated. Clint, now you're gonna feel a little discombobulated from the chrono shift, don't worry about it. Wait a second, let me ask you something. Mais ce qui est intéressant avec ce mot, c'est son origine. Dans les années 1820 et 1830 aux États-Unis, les Américains riches ont inventé une série de mots qui donnaient l'impression qu'ils venaient du latin et qui avaient l'air sophistiqués. Et donc le verbe discombobulate en faisait partie. C'est probablement une déformation d'autres mots qui avaient le même sens et qui existaient à l'époque, comme discompose ou discomfit, mais avec plus de syllabes. Et pour le coup, discombobulate donnez vraiment l'impression que vous connaissiez un mot important que les autres ne connaissaient pas. Il y a une dizaine de mots comme ça qui ont été inventés à l'époque, mais la plupart n'existent plus. Et ceux qui sont restés sont très peu utilisés, comme par exemple discombobulate, ou encore hornswoggle, qui veut dire arnaquer quelqu'un, ou alors absquatulate. Celui-là, ça serait un portmanteau, un mot valise. C'est quelque chose dont j'ai déjà parlé dans un épisode il y a pas longtemps. Mais ça serait le portmanteau de trois mots. Abscond, qui veut dire s'enfuir, squat, qui veut dire s'accroupir, et perambulate, qui veut dire marcher. Vous mettez les trois ensemble et vous avez absquatulate. En clair, ça veut dire s'enfuir. Malheureusement, il y a tout ce travail pour créer ce mot, mais personne ne l'utilise. Et de tous ces faux mots sophistiqués qui ont été inventés à l'époque, celui que je croise le plus souvent a le même sens que absquatulate qu'on vient juste de voir. C'est le verbe to skedaddle. Et donc de nos jours, skedaddle veut dire s'enfuir. Mais c'est plus familier, parce que ça donne l'impression que vous utilisez un vieux mot qui n'existe plus. Skedaddle. En français, ça serait un truc du genre déguerpir. Damn. We gotta skedaddle. Yeah, so I'm gonna skedaddle then before anything else happens to me, before life gets any more daft. Is someone gonna take that? Now skedaddle before you give me any more regrets. Just remember. Et sur ce, je vous dis à demain.